Tasha William ydw I, awdur y llyfr Sara Mai a Lleidr yn Eidar. Sara ydw I, gyda llaw Sara Mai. Dwi'n byw mewn zoo, felly dwi'n gwybod bob dim am anifeiliaid. Hwn di'r ail lyfr yng nghyfres Sara Mai. Fel mae'r teitl yn esbonio, mae yna rhywun yn torri mewn i'r sŵ ac yn dwyn neidar werthfawr iawn, a mae rhaid i Sara Mai a'i ffrindiau ddatrys ydy'r gelwch. Aethon ddiwrnod y llyfr wrthos dwytha, ond eitha modd yn gweld gymaint o ferched bach di gwisgo fel Sara Mai. Mae bod ar rhestr fer, Gwobrau Tir yn dipyn o sioc leni, dweud y gwir. Ar ôl ennill llynydd efo sŵ Sara Mai, nes i'n dychmygu am eiliad bysa'r dilyniant ar y rhestr leni, felly dwi wrth fy modd. Sioned Wyn Roberts ydw I a fi ydi awdures Gwag y Nos. Dydy byddigions byth yn edrach arna ni'n iawn. Maen nhw jyst yn gweld y plant y wyrcws, plant Gwag y Nos, tacla, gari dyms, cnafon, pethau budur, bler, twp. Mae Gwag y Nos yn nofel antur hanesyddol. Mae wedi cael ei gosod yn y flwyddyn 1867 a da ni'n dilyn stori Maggie. Mae Maggie wedi mynd i mewn i wyrcws Gwag y Nos ac mae hi yn ferch benderfynol, mae'n rebel, a pan mae Maggie yn gwneud prank ofnadwy ddrwg yn erbyn Nurse Janet, ac ar ôl hynny, mae Nurse Janet yn dial. Felly dwi'n ei weld fel rhyw fath o girl power Victorianaidd. Hon di'n nofel gyntaf fi, ac dwi wrth y modd o Gwag y Nos ar y rhestr fer. Hiw Aron ydw I, a fi yw awdur Gwilgarw a'r Carchar Crisial. Y crisial nes I ffeindio mynydd y Corachod, ti o'r llais ryfedd, a'i ti sy'n rhoi'r pwerau yma I mi hefyd. Mae'r llyfr yn dilyn anturiaethau arwr Celtaidd nôl yn yr Oes Efydd ac yn casglu angenfilod ar gyfer sŵ bwystfilod. Ond dyw e ddim y person mwyaf pwyllog ac yn anffodus mae dwpdra fe yn achosi I berygl enfawr cael ei ryddhau i'r byd. Dwi wrth y modd fod Gwilgarw ar rhestr fer Gwobrau Tir eleni, a mae'n ffantastig bod ni'r wobrau yma I ddathlu y gorau mewn llyfrau Cymraeg I blant, llyfrau gwreiddiol, a gobeithio bod e'n dod â mwy o sylw i'r maes a bod pobl yn pigo lan llyfrau a darllen.